Syalom ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma tandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Ala dilehon do hita hahipason dohot las ni roha, apala di tingki on nunga rap tapaidaida, i ma ianakkonta na manjalo parbogason nasida, i ma sian bagas ni joro ni Tuhanta i, marhitehite naposona. Apala tingki on pe nunga tangkas tapaihutihut muse, i ma na manjalo mangalehon angka adat na hombar tusi. Jadi sonari pe na parjolo sahali dohonon nami ma tu pengantin, selamat menempuh hidup baru ma di hamuna. Jadi ingot hamu ma hata ni Tuhanta, sian bagas joro ni Tuhanta i, naung tarpasupasu hamu na so boi sirang ni hajolmaon, molo sirang hamatean. Jadi asa hata ni Tuhanta i ma baen hamu songon dasar ni parrumatanggaonmuna, asa tongtong Tuhanta i tongtong manogunogu, mangiringiring hamuna manang di dia pe hamu mangalangka. Sada ma rohamuna na mangulahon angka ulaonmuna, unang ma ibuat hamu be rasa egois di waktu hamu lajang. Saonari nga berubah be posisimuna, ndang be rohamuna sandiri be na diperjuangkan hamu, melainkan songon na nidok ni Tuhanta i, dua menjadi satu. Roha do maksudna i, rohamu ma ipasada hamu asa tung boi di pudi ni ari on songon keluarga sitiruon hamu. Jadi hami mewakili sian STM Pelita Kasih, sian STM-ta, torop do hami ro dison, alai di pudi do, alai tung songon i pe ndang boi ro hami di jolo on, nang dison ma hami saluhutna, las ma rohamuna. Songon i ma dongan sa-STM nami, natuatuamuna, tongtong ma tutu hamu tong manuturnuturi nasida. Lehon hamu angka nasehatnasehat na uli, asa lam tu dengganna nasida na dua mangulahon ulaonna di rumah tanggana. Songon i ma hata sian hami, jadi dapot ma di hamuna angka na uli, angka na denggan. Sidok boti ma hami, mauliate, horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hamuna na mewakili STM Pelita Kasih. Sisada tangiang do hita, amang raja, inang soripada. Nuaeng pe simpulan nami ma sian tongatonga ni hita marga Sitompul, boru, bere nang ibebere na adong di luat parserahan on di Pulo Batam on. Mauliate ma di Tuhanta, di parsaoran na uli, parsaoran na denggan, na toho dipasahat tu hita di partingkian on, parhitehite tua hagabeon i, i ma anak nang dohot boru ni huria i, naung tapasahat tu jolo ni Tuhanta marhitehite naposona, i ma naung pemberkatan di na sogotan. Dison, abang, kakak, suang songon i keluarga ni pihak ni parboru, jongjong do hami laho pasahathon. Parjolo ma i sian parbue ni holong nami, alai umtimbo sian i tangiang nami. Asi ma roha ni Tuhan di parsaoran, parsaoran na uli, parsaoran tua, parsaoran gabe di partingkian on. Di abang nami, abang Silambas, nang songon i kakak, abang, tempat do hita dison na mardongan tubu, suang songon i tumpak di angka boru berenta. Sisada tangiang do hita tu adopan ni Tuhan. Ganjang ma umurmu. Nunga jumpang na tali pasa ihot di ogung oloan. Nunga tangkas ianakkonta on jala tu hulahulanta, ala tangkas do ianakkonta on dohot borunta on, parumaenta on, masipaolooloan nang songon i hamu natoras. Sada do tangiang sian hami na ummarga, asa anggiat parsaripeon na mabiar mida Jahowa gellengta on. Jala parsaripeon sioloi ajar ni Tuhan jala na gabe tu joloan on. I do sada tangiang sian natoras, ndang pintor do hamoraon. Maduma ma ibana di ari sogot, jala tangkas ma i berengonta di ujung ni angka parsaoranta nang di parsaripeon ni ianakkonta nang dohot di parumaenta, ate abang da dohot kakak ate. Asi ma roha ni Tuhan, asa dohonon ma songon hata ni situatua i, asa andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor antiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma abangku dohot kakangku saur matua, sahat ma antong tu hamu na marnini na marnono, donganan ni Amanta na martua Debata. Emma tutu. Di anaknami nang di parumaen, otik do sidohononnami tu hamuna. Asa ingot hamuna, hamuna di antara dua budaya yang berbeda. Satu budaya Karo, satu budaya Tapanuli. Hal na dua on porlu do on diselaraskan dalam pengertian, pemahaman tentang bermertua, pemahaman tentang orang tua kedua belah pihak. Boasa hudok songon i, kenapa saya bilang begitu? Budaya itu sangat menginspirasi kekeluargaan, sangat memotivasi untuk masa depan, bahkan tentang keturunan. Jadi besar harapan kami dari marga Sitompul, suang songon i boru Tompul, nang boru, bere, ibebere saluhutna, hanya satu doa kami. Biarlah keluarga kalian keluarga yang takut akan Tuhan, memahami tentang budaya. I do sidohononnami tu hamuna. Jadi ingot ma hamu di hata ni Tuhanta naung nimemehonna di tongatonga ni huria i, asa anggiat marparkorhon i nang marparbue i di tongatonga ni keluargamuna. Sai anggiat ma tutu maranak marboru hamuna tu joloan on, donganmuna ma saur sarimatua. I ma sidohononnami sian tongatonga ni Tuhanta, punguanta. Tuhan ma na mamasumasu di parsaripionmuna. Nuaeng dohononnami ma tongtong, hamauliatehononnami do tu Tuhan, boi hita renta dison. Hamu na ro sian luat Pahae manang sian bona pasoginta. Alai ringkot do di hami ulaon i. Huharingkothon hami do marhite holong, i ma poda ni ompunta sijolo tulotulo i. Alani i di abangnami dohot di kakaknami, tung torop so piga pe hami na ro dison, na jongjong dison, laho pasahathon parbue ni holongnami. Tuhan ma na mamasumasu saluhutna. Parbue ni na hubaen hami, parbue ni tingki, parbue ni gogo nang parbue ni pingkiran tu hamuna keluarga kedua belah pihak. I ma sidohononnami tu hamuna saluhutna.